আছে। এইখন চাৰচেনা বজাৰ পুৰা থাকে। চাই ৰ'ব। Main hi bazar pura um pen ahin, bazar pura kona hi ghanta 8 le minute 10 le ahin lha ding ahi. Hia hi keini hin ghanta 9 masanga hi. Chandrapur hi ghanta 9 le minute 7 right time ahi a. Hiche ghanta 9 a hi Chandrapur lhun tete ding ahi. Kadel pi ahi. Tua hi Chandrapur station kahung lhun ahi. Chandrapur station hi right time a chu ghanta 9 le minute 8 ahin. Kino tah a Silchar station a kona auto driver pan jong speed tah a hin tol a khan del lhon. Tua hi train hi Sukritipur hung lhung bep nalai. Sukritipur hung lhun a hi kei Chandrapur station kom hi kaga lhun a, train auto a kakum a, tua station lang kaga jot phei. Hiche Chandrapur station. 9:08 le station hung lhung ding ahi a. Tua kei 8:35 a Chandrapur station kalhun tai. Ano a kino a matah a kalhun kholou. Station ghanta jong nei jing lou lai. Mana ma jing nalai. Aking apa khu Agartala che ding train ahin. Chu alanga hung tou. Aking khu, alanga apa khu tou. Tuvang Chandrapur a kona kahung kipat doh kit u tai. Silchar a ghanta 7 a chu kipat ding ahin. Mahur station kahung lhung kit tai. Silchar a kona kahin hom lel a. Silchar station a kona auto a kahin lel a, shortcut na Chandrapur langa kahin pal tan a. Chandrapur a kona chu kahin mat na. Tua hi Mahur kahung lhung tai. Chandrapur le Silchar kikah chu auto a ghanta kah khat kijot ahin. Train hin Silchar a kona chu Badarpur hin ho a, Chandrapur chan hung lhun kah hi ghanta kah ni ajot ahi. Hia chu hiche Silchar a kona Chandrapur kikah ghanta kah ni ajot sung chu Silchar a kona chu shortcut na ihung a Chandrapur hin del a ahile Chandrapur a nomtah a kiman man hi ahi. Hitia chu shortcut na kona kahung a kahin man a. Tua hi Mahur station kahung lhung tai.